gente, todo bien. Aquí vamos en nuestro primer tour del año oficialmente. Hoy 1 de enero del 2022. Vamos a la Catarata La Paz. Aquí vamos con el Waze que nos va perdiendo. Aquí vamos. La cuesta de enero es esta. Waze nos quiso poner algo de aventura, subiendo cuestas, y aquí a la izquierda. Sí, nada más que güey nos hizo tomar un desvío ahí, lugar recreativo. Mis compas, a continuación vean el por qué uno siempre tiene que tener la mirada al frente en la carretera. Aquí me descuidé por ver el espejo, ver la moto atrás y vean lo que sucedió. Uy. Uy. Casi me salgo a la calle, ¿vio? Lo está viendo el de atrás, vea qué rico. Qué rico, sí. Aquí estamos en Barra Blanca, San Miguel. El Poás, 100 metros. Estamos a 540 metros de la Catarata La Paz. Y hemos llegado. Y hemos llegado. Lo logramos.
Bueno, aquí estuvimos un ratito en la Catarata La Paz, sacando unas fotillos, estuvimos detrás de la catarata. Qué lugar más increíble este, súper bonito. Yo en realidad no conocía, nunca había venido y es muy bonito. Allá cae como una catarata, luego cae aquí, luego vuelve a caer y cae aquí. Y allá va el río para abajo. ¿Sí que se baja y la pega? Pues. Momento en que pegamos una calca de volada de rueda. ¿En qué volada de rueda? Ahí quedamos, gente, vea. Qué volada de rueda. Vamos a pegar una calca en todos los lugares que conozcamos a partir de el día de hoy, para el 2022. Y bueno, gente, después de esa empanada de carne con agua dulce, ya nos dirigimos hacia Alajuela, pasamos por el aeropuerto. Bueno, gente, espero que les haya gustado el video. Suscríbanse si no se han suscrito, y si les gustaría más contenido así, me lo dejan en los comentarios. Y pura vida, gente, nos vemos en el próximo video, gente.